Аз посыл бюджета Алроса Хненюледири, Алроса Нюрба Кампания, Республика Бар, Бар, он аксит, он бирен аксититтан, аты лыртунан илтмен депутаттара котох биттере. Сихири Бахарда Алроса Нюрба Кампания сүрін аксиетін ағуан хэтта біргенна Алроса бейтін баз билетигар бар. Иккенгар физическе сирейдер гөлліхелен тұрар, он бирен республика сотугар. Он бірген ағал роса нюрба ақсетін атылыр туынан сұрақ сажик бар. Эскөтін атылыр түгенге республика бюджетка рускөтін 4-6 миллиардтан отутка дейірі ағайетін сөп. Сүрінен кейлбі түбі олақ жаға коммунална қайсыва қаздасыл ұстата арас қабанына қапыталына түту өрімен үлетін үйппітігар. Онна Якутия авиакампания ехін сабарға ұрар туынан бұлан тұрар. Сихили Екатерина Мосова. Республика Сыллағы үлігінігер бөдің промышленной кампанияларын локтырыттан кейдер сумма әлбағы бұғарар. Ағардыс бұдыңы сұлтымыңынан алырылысы кампания бюджетке келер бит суммата 6-12 миллиард сол көбейгі тәңнеген тұрар. Білігін Россия бас билетігер ауырысаттан 33 бұрыған онына бір ақсы бар, сақайыры 45 бұрыған онына өсі бір ақсы бар. Оны тағынан ағы соғыз бетді бұрығына ақсалар. Онтон Алроса Нюрбаналлахка, агуон хэтта хэлэй түрдэн алсуотай бірэхэнэн Алроса кампания баспилэр Сақа Республикэтэн нөрбүйтэ уон бірэхэнэ тэнгэхэр. Онтон атын икки хэлэй бэхэн икки суотай бірэхэнэн акционер дарнан атын юридическэ уонна физическэ сирэйдэр болалар. Алроса Нюрба кампания 1997 сэтті сыллаққа тэрлэбдэ. Этикэмге олықтоқ бэйні салайыны тихиге кирэлігэ. Улус нэхэлэк жағалтылара сударыстваны блас органын бүгітнан вэйнэрэ. Онтон икки тэнчэ икки сылтан Испания полумочены сюган баралдар. Онан кампания уан бірген акцията. Түркі дағаны республика басбилидегер сылжар. Теруккуттан дүсі муниципальны тәрелелер. Бүлі тәрелелі ақтарынене дүсі те акциями бұл республика басбилидегер бареді. Так что распорядителем акции сегодня вообще является республика. Да. Бир өттен көрдіққа тоуын біргені илетігер тұтан олған Алроса кампания үлені қамдағы қайдақ бағарар бағылан, көңілен, илен сағалан сүрінлер қықтағы өйденір. Әбейтін білігін аң дойдырын агар, үп қарчы бир жатығар, доллар күруға үрден тұрар болан, бүкеме мүлчі тұтар, көміз қытақтан түкіні бүкке тәңіне ақтен үлдімен депутата Виктор Федоров әтер. Это 10% акций, во-первых, являются миноритарными. В рискованной зоне находимся, то есть основной акционер Алроса в любой момент может все что угодно с нами сделать. Сделать дополнительный выпуск, он останется 3%, 5% размыть. Я считаю, что сейчас находится на пике акции, ну плюс-минус какой-то, продавать. Они нам ничего не приносят. Если мы эти деньги, которые стоят эти акции, положим на депозит хороший банк, и будем получать точно такой же доход. Дюкуска и кора, когда это альбак, то ту барар, орион киннеригар, альбак то ту барар, это бюгун нехилектер бетигар, харбакчелеры то туга пака, уля бар пака тора. Он на нити, он ас миллиард только и гаты ламаран, и ты программа нолог кюшке, дальше и торга, он на гастанга, вот и киллеренга. Ула качете норскотан, улахан, то Аллах болот. Алроса Нюрба Белинги ко мне именно бу экономическое благоение тюгенеринен, а ты вырга, что я кем келеден дьякохе, именно бу аналитиктеры не киллер. Сирбайн хостур телетелер қанлық муниципальны терилли территориятығар лөлілер да оланна үбінен қаршынан көмілгелдер. Эбетер суолы ехе оңаролылар, тутулары ұталылар. Холобыра Алроса Нюрба кампания сылын айы 206-210 миллионы улус социальны экономическай сайдыытын тос қолығар ұппытам. Онтон бұлығын 324 миллионы көрбітам. Үбілеген 2-інші сәтті сыллаққа Алроса, Алроса Нюрба, етенне Нюрба улуға икерділарығар түәр Сильдивит Дуагаварга Олауран Онхуллар. Ол бүгітнен республика уан бірғаннақ өлютін кітті сетиме сибәхе суақ. Алроса Нюрбаға бар республика бейтін акциятыттан кейлер үпқатшы сағасырын кәскілләх проекторын олықы келлеріге тұғыланалар. Олық бұд үревіне хембер үрді тұрар, тоқта секреп обадақ асқолар тұтылалар, детса тұтылалар, ыздар ақыранене бұд. Промышленность была химбир, индикатин для кабарнихер, инде вартин тегнан кудах принципе хадди вар. Химбир социальная ориентированный бюджет апат, оно джам барте бидер, олин бу кит бахаче, вона ататанда кит бахачелар, бэбэ зарвате, дабы тахачу чиста варта, бу сахарин саддитер бар. Хамнаста волдун тох полун чиста варти гарна.
Биллерин курдук 2-нче август 2-нче 9 еллардан кризис сатылан, экономика долонлон, бөдөн промышленный компаниялар биллердик оғыстар бұттарам. Онын компанияларга тастан үбі уган, саңа тыыны киллерер тұхыттан, республика бас билер акцияларын атылан, индики үлелелергер кылақ бербидем. Септехтік аған суаттан оңыр өтемігер промышленный компаниялар барысқа тақсан бюджекі нологы киллерелері лаппа үрдеді. Якутсы мені, например, ылангор ёх бүдді. Беги эти якутцемент акция тен от Илавы Патенкене уже августе 1 миллион хакобой. От Илас акционер уже инвестиция на киллерде. Нижнеленская имелыка. Эскотен беги и китыгенча он бир сылга Нижнеленская базбелелоромут, а тут 1 миллион. Вот тут 1 миллион коренге. Блин была она по 2016 тюмюгнен, то всегда тюмюгнен, уже кендер прибыльера 3 миллиардан тағысты. Уже бияха республика ВТГР уже прибыль дэтюнен налог альбентурар. Урукука менен бияхи ол налог пыттахуаты, дивидемат дахуаты. Белегин же именно бухоотах налог дэтюнен хастахалла альбаққа чекире турар. Инники этен ахар бұппыт курдук Алроса компания сүйрбе 5 бірхуэнын онны өсі бир акцияны саха сірі баспилер. Бұ хайда түгенге қалбаңына баққа қаларын туғынан 2-13 сыллаққа договар түверсілден турар. Онны өсі 2-3 сыллаққа саха сірі Алроса компанияға бар акцияларын салайы онны жағайы туғынан етені 2-13 сыллаққа ұлылы бұт контролдур пакет туғынан тұсақуанлар беге ұкулат болалар. Республика Илдархана правительствата илтүбен депутаттыра үлені ыталылар. Онын бюджетке әлбақ налогу келдері олырар Алроса компанияттан республика бейтін өлуіте әнчірі әбетігер бөғі терәх бар. Кисерина Осова, Александра Хлопкова, Юрий Филиппов, Евгений Рязанский, Сағасыра, Күнтен-күн.